Matse yakandaba tholele nyathi. Wena wathenga tingomo hamba uthenge emajaha. Wathe madodza sakubhilingene. Ingculungcula waphula amaphiko. Ingani waphula ngamaphiko amatse. Njengadlamini lobekahamba aqhuba tingomo. Athi qhuba ngendlungulu lemaphatsaphatsa. Wolala kahle phela mkhabashi. Mkhabashi ngilomabala amambili. Ingani ngemabala tikhathalala. Linceba lakho selikulingene. Kudala phela ulibukela laphana ekudzeni. Likundvunganze emhlubulweni. Dhunganzwa amavusu wangwane. Laba kubutile bathi ngibani lona lobovana sibatshelile thina sathi ngidlamini ngekudlela elangeni. Ingani ukhanze emakhosi abonini adlele etindlini. Langa lakithi kani ngelakakubheka. Wophuma langa sikothe. Ingani kade sikhothela khona laphana emafini. Wome masemuke mntana msambe sengudzeni. Ngiyele sabaluteku. Oluteku lelate kwabomaja kanye nangome. Bathi ngete sabuswa ngidlamini ngomadlamini ulugwayile kwembelwa. Wathi ukuthela wakhala tinyembeti. Wasonga ngemabandla kayise. Wasonga ngemjindu waphinda wasonga nangadoti njotshela. Wathi isibhejane sekwesulwa tinyembeti. Wakhwela umshadza kuthulwane. Lase liyacucubala litulu. Litulu letikhokho. Utulu lebedla abantu ngengwembisi. Lithi libadla libalibaye ngangendlala. Khwethi lelimnyama lelisemhlohlweni. Libonwe batingela laphinze labona nangabo bafokatana. Bathi balibona babe balihlohlotela. Nalo ke lilanga liphuma. Liphuma lapha endase endlebeni yendlovu. Wakhanza besuthu bapheke phobe. Wathi uyabucitha uyabusakata. Lobunye bebusendlini lobunye busematsheni. Wathi wendela khona bakafuthwa batokumbalekela. Besuthu nebabhula nebakasasawane. Yethi makhakhamela bayethe.